Namora Sinambi se-Jabodetabek, na marjalo. Fridolf Pasaribu, inanta i boru Hutabarat. Na pasahathon sintua Pandi. Mauliate. Di anggota punguan Pasaribu Namora Sinambi Jabodetabek, pengurus dohot anggota, asa rap ma hita tu jolo on laho manjalo ulos na naeng pasahaton ni hulahulanta marga Hutagaol. Rap ma hita saluhutna. Angka pengurus, tarlumobi Oke, pinasahat partingkian na manggohi. Parjolo mauliate ma tapasahat tu Tuhanta di hamu pamoruon nami, amangboru nami, Raja Pasaribu. Dison ro do hami hulahula sian punguan PHBB Bekasi Hutagaol, pinompar ni angka Tuan Maruju Hutagaol. Pasahathon ulos, ulos na ganjang, ulos na aman, parhitean, paniangka, asa anggiat ganjang umurna, songon na nidok ni hata ni situatua dohonon, eme sitamba tua, marlingga siborok. Debata na martua, sude ma hita diparorot. Rade ma jala las ma rohamuna manjalo ulos on. Mauliate. Musik. Musik. Mauliate.